米多伦多罗米阿米阿，祈祷每一天。米鲁莫斯多萨巴拉马努大邦伊格达拉万阿特马克，在恐惧中求告上主的帮助。萨利嘎嘎马布隆，平安。马拉在吉达阿米拉亚布杜苏阿的努嘎瓦斯，姐妹弟兄平安。我们一同领受上帝的话。那乃haratengan isu kuya ni ketunan isu asuar, mi ketun kisu tusuar i takwanan. Palemelen aku a palahci ku pulung no lemak isu. Sa alumanen aku ku wawa atu telus isu. Amatia unika ahlihai no tafuk no riar. Sa itu ku mamafilu no tamlaw a misaosi saan kisu. Saan ji Yakob a mitolon. I satapangan 30度沙之方杜萨古萨高阿杜希尔。雅各祷告说：“求你记住你自己的诺言，你应许我事事顺利，要赐给我多子多孙，像海滩的沙粒，多得没有人能够数算。”创世纪32章12节。萨利嘎嘎奥，又马达劳吉雅各。Tupikariang no kaka ningra ci isaw i jingraan i. Maharateng ningra ko niketunan no kawas asuar o mamikapot i jingranan. Saka maruil ningra ko talaw no faluzwe. 当雅各害怕他的哥哥以扫会攻击他，他想到上帝应许了要保守他的生命，他也因此胜过了心里的恐惧。米多伦吉达，我们同心祷告。Tabangau, o pitiran no urip aku kiso. Grillen iso kako apalias na itati ihay almak. Parihalayan iso kako i katalawan almak. Yumilungos kako itiswanan i kaputan iso kako. 上主啊，你是我的依靠，你带领我脱离凶恶。你使我在恐惧中仍有平安。当我求告你，你就与我同在。Pakani i dalam anay angangan utapang ji Yesus Kristo amitolon. Amen. Nanay mapalamer no kawas kiso，愿上帝祝福你，平安。